del of wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch. Wist ik efkes net wat ik seach, der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear, wat oh wat belibbet er dizze kear? It is winter. Witst noch dat it juster winter wie op Skiermûntseach? Mar dat it net kâld wie en dat de blommen bloeiden? Bear Boeloe wol lykwols graach sledsjeride en sniepoppen meitsje. En dêrom sil er by Bjinse Boppeslach op besite om te freegjen wêr't de snie bliuwt. No, ik gean nei Bjinse. Dy sil it wol witte. Fan de snie en it iis bedoel ik. Mompelt er by himsels. Mar sjoch dêr ris, dêr rint Bjinse. En hy hat in knapsek by him. Soe er op reis gean? Hé, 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 Bjinse! Bjinse Boppeslach, wachtsje ris even! Ropt Bear Boeloe lûd, wylst er de sokken deryn set. Bjinse, Bjinse, ik bin it ommers. Bear Boeloe, dyn freon. Hoi, Bear Boeloe. Soest my even opsykje seker? Yn ferbân mei de snie en sa. Ach ja, it komt fan de blikken racedoazen, hè. En de pypkes dêr't hieltyd waarm swartsel útkomt. En om't elk him te drok makket. Dat jout in protte waarmte, hè. Enerzjy hjit dat. No, dat silsto wol witte, Bear Boeloe. No, no ja, no ja, wat sil ik sizze? Mar wêr sitst hinne, Bjinse? Freget Bear Boeloe. Giest út fan hûs? Nei de poalige punten, hè. Om te sjen wat der mei it ferklommen wetter mis is. It sil wol even duorje, mar ik kom wol wer ris werom, hear. No, goeie! Bear Boeloe sjocht him nei. Och ja, dy Bjinse. Nei de poalige punten. Oh, it is ek allegear wat. En dat allinne mar om't Kegeltsje in faks om 'e nekke hat om't se midden yn 'e winter de ruten iepen docht. En Ulbe fierstente hurd rydt yn 'e auto. En, en Sipke altyd achter syn kompjûter sit. Allegear enerzjy. Oh. Miauw, wat rinst no hjir silich te gûlen? En wat hast in klean oan? Fierstente waarm mei dit waar. Miauw. Dêr is Janny de poes. Oh, Janny. Sipke. Hy is my fergetten. En de snie hâldt ek net mear fan my. Wat moat ik dochs dwaan? Snuvet Bear Boeloe no. Miauw, gean dochs lekker mei nei hûs foar in kopke poeiermolke mei huning, Bear Boeloe. Lûk it dy net oan. Miauw. No, poeiermolke mei huning? Hé? Wat tinkst? Soe er meigean nei hûs? Miauw. Ja. Lekker sliepe.